Hello, tuni phat na hi Mimi live bol to, ani a kin kom di hi, ani ve uvin. Kong ni kitun hin na chu, ani ni a ka hin ni a chai kei ni ve uvin. Phone ni ka tun hin langkhat pa hi Mimi live ka bol hin. Langkhat a hi video ka bol hin. Me chu hi le son kang me hin. Changkha jong ka hin me tha ding, kuma kihon begul. Tete ani hina, ka hin ne chai le chu ani na ve ta, khat ta ready sa kikoi. Mimi live ka bol le a chu, ka va le le thei lou na ya chu. Me chu, chi bendi na, chi begul na, changmai chi kin kit ding. Tinga le, changkha chu la ngai. Choi, mu na. Changkha chu kin kit ding. Tuna hi, thinglhang mi ho, na son kang mi ho, chi ka du pen koi sa sanga ka hin ne de. Na ve uvin. Ta jo a kit masa le pa, o le ba. Hoi chu hi a ko ai. Ba, tu ni. Tu la kipi la kin ne te kol ho ba. Mimi live kon ta ka khat ngai hin na. Angong kai thei na kon pung ka khat na se. Kani a jo lou a hi jong le. Minute 40 ho be 50 ho be lut na kiti ani ol ta. Wow. Sa me mama bo tui di. Khat kit tai be an chipa ka ne chai ta te khat pa. Chipa ka hin ne kit ti. Ka Mimi live bol lang hi. Ka khat mi sa te te. Na gai sui an bang ka neh chai kit ding tai. Nat nong pui ti ka ti thiang chet ding e. Kong khat ka ne chai tan. Tua hi. Chi ve vo. Kong ni na kin ne kit te. Kolbun a kiphin a ti val pa thang pa ga koi de in ka te. Bona kin ne chai tho tho. Dang dang ga ve nge ka mi live ai. River te na ga lut in ka tin ga ve ka ti ijat tam. Ni ijat lut tam. 17 minutes bou hin lai. Kon te ki ho bou kibol thei jou ti dan. 30 minutes hello jong le pa hi bol kit ding na. Dan khai ni na. o. Ka screenshot ni Mimi lai ka bol pe na ka bu ne ting kati. Ka screenshot. Ka hanga. 25. 30 minute dang la jou lou kai tu hi. Tabang ol ta ka bol e ti ma. gam mong mong tai ve ve. Kong ni khin na chai na. Kon ta ka khat. Ini asung lo nan ti ta buang so ta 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 pola he lo de lo. Ta mi to ga ko khen ka ting ga su hin ka ting pung ke lang be mi to. Ha to ga ke ho hen lang ka su hen le. Phone ka khat ba mi mi live ka bol khe be sa diu to guys.